Joven timoroan ne'ebé oras ne'e sai hotu ba rai-liur, tanba la satisfás ho kondisaun iha rai rasik. Tanba ne'e sira revolta hodi buka servisu iha ema nia rain. Kestaun ne'e hato'o husi Vise-Diretora Asosiasaun HAK, Filomena Barros dos Reis, ba STL iha nia knaar fatin Farol, Tersa ne'e. Nia dehan timoroan ne'ebé mak bá hotu rai-liur tanba halo revolta ba nia rai. Ida-ne'e akontese tanba la iha kampu servisu ba sira. Tanba ita haree iha ita-nia rain rasik, Estadu, governu la kria kampu de traballu. La kria kampu de traballu. Agora, ema hotu-hotu bá buka moris. Ita moris ne'e, ita buka duni, ya, servisu oinsá para atu bele. Sira, ba ha'u haree ne'e hanesan buat, sira halo revolta ida. Katak la satisfás, la kontente ona ho moris ne'e, entaun sira hili oinsá sai. Vise-Diretora ne'e hateten, dala barak obriga governu no Estadu hodi haree timoroan ne'ebé mak terus iha ema nia rai. Maibé loloos ne'e embaixada sira iha fatin refere presiza haree direta problema saida mak timoroan sira hasoru. Nune'e mós reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál, Vise-Prezidente Bankada CNRT, Deputadu Patrocínio Fernandes dehan, joven barak oras ne'e sai ba rai-liur hodi buka servisu, tanba Timor-Leste la iha fatin servisu ba sira. Joven lubuk sai ba liur, tanba de'it sira buka empregu, ne'e? Buka empregu. Ita situasaun ne'e la'o kleur ona, ita akompaña, la hatene intervensaun governu to'o ohin loron oinsá para atu haree situasaun ida-ne'e. Deputadu ne'e mós husu ba ajénsia sira ne'ebé mak fasilita joven sira ba rai-liur tenke asume responsabilidade nu'udar sidadaun. Buka, tenta fó informasaun ba joven sira ho loloos no kondisaun ne'ebé loloos. Nune'e mós Diretór Ezekutivu Luta Hamutuk, José Alves da Costa mós dehan, timoroan ba rai-liur la'ós tanba sira-nia hakarak, maibé nesesidade mak obriga. Emerenciana Pinto, STL News.